Núcleo Eléctrica, una empresa dedicada a producir energía segura y eficiente en las centrales nucleares Embalse, Atucha 1 y Atucha 2. Núcleo Eléctrica, energía para crecer. Todo es posible juntos. Ministerio de Energía y Minería, Presidencia de la Nación. La fogata de Los Cardales ya es una entidad propia. Nosotros lo llamamos, es una actividad cultural, épica, es de nuestra comunidad, ya nos pertenece. Nació y es un apéndice de la fogata de San Juan. Nació como fogata de San Juan y evidentemente fue creciendo, se le fueron incorporando cosas, se fueron incorporando, yo diríamos, nueva vida con distintas cosas, que eso fue lo que me parece a mí es una de las cosas que ayuda a que el evento en el boca a boca, en la difusión, en ustedes, los periodistas, en las radios, en la tele, se va corriendo esta bola y año tras año ofrecemos algo nuevo. Y bueno, es la fogata de Los Cardales. Es gratuito el chocolate, es gratuito los inflables para los chicos, es gratuito esto, lo que están viendo, el espectáculo, que a partir de la ayuda de la municipalidad, porque esto lo organiza la municipalidad y nos da vía libre a nosotros a la parte creativa. Pero a partir de eso, del boca a boca, de que la gente ve que el ambiente de familia se vive en Cardales, por eso triunfa, me parece. Habrá otros motivos también, ¿no? Lo que pagan el bono, la gente que estaciona, lo toman los bomberos, que vos sabés bien que siempre necesitan la ayuda nuestra. La idea, a mí en lo personal ¿cómo te podría decir? A mí me parece que es una forma, en principio, de expresión que indudablemente necesito. Pero no me gusta ponerme en primera persona. Pero me parece que, y tengo la suerte de que el grupo apoye lo que a veces planteo y acompañe y ayude mucho, o sea, concretamente. Y por esto no es esto. El otro día por ahí hay alguna afirmación, creo que se va a ver cómo fue el traslado solamente de la mitad, o sea, sin las alas, y lo que fue la colocación de las alas. O sea, hay una serie de cosas que son muy interesantes de ver. Ojalá a la gente le interese, le guste.